goedenavond. Misschien dat alleen een aantal van de followers. Ik moet een beetje water drinken. Even een beetje water drinken hoor mensen. Even een beetje water drinken. Ja, sorry hoor, ik ga gewoon zo drinken. Sorry, excuses. Ja, sorry. Ja mensen. Iedereen goedenavond. Mijn bare alasma odi. En na lek fami betaki eerder kaba dat no de ude inwa nyuyari 2024 ude inwa nyuyari. En natuurlijk alasma emeke foto. Misrep bemeke furu foto ook toe in 2023. Maar no vouwde in 2024. Coacharen wakawan trafasi. Mino abizen in lolotaki. Mino abizen in gestres, in draai. In 2024 ik wil proberen voor charen wakawanta model. Daarom ata life din be meki last. Mi be actie, pardon ook toe voor mi fouten sa mi be meki. Want mistre be ekosisma ook toe. Maar mi ne ekosisma zomaar. Meestal na tesama konfal mi lastig. Te den ko fu feli mi. Dat zo lezen dat mi be kosi bakaya. Maar daarvoor mijn actie oprecht pardon die apistori dat want ik heb ook fouten gemaakt. Dat want aki mino abizen in span edesani omdat mi dit op wantra level no. Mi dit op wantra niveau. Wabi belangrijk sani fu denki. Pe mina abi ting fu go denki lau sani. Dus if je contacti lau sani tap mi tijdlijn. If you kon schrijven lau santa op mijn tijdlijn, na blokkeer me of blokkeer you. Mino piki you, mino reageer, na blokkeer me of blokkeer you. Omdat hij niet 2024, wabu losani fuseka. No de alasma is je den prijzen in de winkel, van den prijzen in de winkel e oppo. En alasma ook toe is zie dat benzineprijs oppo baka, nanga dieselprijs oppo baka. Telesuurprijs opobakanono ook toe. En temno taki miti den baradaf mida de ate bron, matra fasino de bika na abop abi telesuur. TCT e fadon ondro abop. Go to staatsolie. Ala de sandate fadon ondro abop. En no benzino opobaka. Ano kosi me kosi smayere na politiek torwe taki. Mina ekosisma moro. Benzineprijs opobaka, telesuurprijs opobaka. No telesuur e kost 3D. 3D dat telesuur e kost no 110 SD. Telesuurprijs opobaka na 110 SD. Oké, mi abi wifi. Dus dat mi ne vieren zo. Oké, maar tapu strati mi no be abi wifi. Dat mi be bij losse data ook toe soms voor op straat. Dus daarmee ben je viering ook toe. Maar no de telesuurprijs heeft opobaka. 3D e kost no 110. Na kiwe kide samatok mi man. Na kiwe kide samatok. En telesuur. Mino kayu nefu ogi. Ano kosi me kosui. Maar telesuur na abop abi telesuur. Na TCT abi telesuur. Go to benzine, diesel. Na abop en ha efado ondro abop ook toe. Dus na abop de dape samen na de man e oppo den prijzen. Iviri dat zo lezen bepaalde sma e kon suku aandacht na mi lau fasi. Da mine piki den sma dati na blokke den puru omdat mino abitengi den span e de dati. Da yabu antrama e karen strefi Dwight. Yabu ama e karen stref Dwight ama e bel mi.
Ama e bel me. Ama si mi telefoonnummer na wan tu presi. Na wan tu oso ama si mi telefoonnummer. Da mai bel me. Da me sora ma di sitaki. I non bel mi moro. Ye bel, te bel, ye ere taki na mi e name op tok. As think sang e name op ye ere taki na Miranda e name op. Maar mi tagi kaba omelesi dat i no mu bel moro. If mi tagi taki, Benny Miranda is er niet. Of bel wan tralesi baka. Dat wan taki mi no wan sergi you da i non bel mi moro. A duait sang e bel mi. Mi no wan ser next giu, mi no wan ser oso giu, bika you na money, na onderzoek je doe, na bel je bel, fu informeer, fu go make video baka. En inderdaad, de oso pe you si mi telefoonnummer dape na mi abi de oso dati, maar mi seri next giu. Dus je hoeft me niet meer op te bellen, muizes, Dwight. Muizes, Dwight, inom bel mi moro, mi seri next giu. You basi na miljonair, meke you basi bougi you tok. Meke you basi bougi you. I bel mi omelesi je bel, je rij je shimi telefoonnummer na bepaalde osso. Je bel mi sorry you omelesi batak nee, Miranda is niet thuis. Miranda is er niet. Miranda no de, maar je tan bel godoro. Dat wan taki Dwight mi no wan sergi you. Meke you basi na wan miljonair, meka man bougi you. Dus bel me niet meer, Dwight. Go bow you also you straight. No bel me moro. Mi no one say next you. If me otagi you, a Dwight san e bel me e talk. If me otagi you taki, give me 200.000 of give me 150.000 of give me 175.000. Yaba money dati? Inaba money dati toch? Dus na bel je bel is zoeken informatie. Na bel je bel voor lul gewoon. Dus no bel me moro Dwight. Want die na money. Ik basi na miljonair. Meke you basi go bow oso giu. Ik heb geen tijd voor jullie. Bel me niet meer Dwight. Go na you basi. Meke a bow oso giu. Meke a set giu. Maar no bel me moro. Zij do abi tanga esi so jong. Je go tapu asma tijdlijn. Asma e blokkeer you eenmaal. Asma e blokkeer you andermaal. Asma e blokkeer you baka. Maar we godoro no mo. Zij do abitanga esi zo. Mine sergi you. Eerder mo sergi you an trasots mama. Mine sergi you. Dus no bel mi moro. Ask me. Ja. Goedenavond. Goedenavond spreek ik met meneer Miranda. Meneer Miranda, u heeft een huis te koop. Of meneer Miranda, ik heb uw huis ergens gezien. U verkoopt een huis daar. If na video, you can go make a video. If you want film, for go put it op TikTok. Of you want film, for go put it op YouTube. Of you want film, for go make a lay. I maak film, maar no bel me. Je moet me niet meer bellen. Wishi si mi nummer tap wan gebouw. Wishi si mi nummer tap wan osso. No bel mi moro. Mi no wan contact na you. Jullie zijn niet te vertrouwen. Jullie zijn niet te vertrouwen. Mi no wan contact na you. Omdat jullie zijn niet te vertrouwen. Dus no bel me nooit moro. Mars boy. No doe nooit moro. Oké mensen, Atori even over. Atori even over 2021. Atori over 2021. 2021. Dan. Usabita ka proces fu. Bouta be de gaande. Dat die a proces fu bouta be de gaande. Dan. Usabita ki bouta be go een aantal lesi. Aman be go voor na a rechtbank. Pede man be lesi strafugi bouta. Masana sani bouta in een heer case voor bouta eigenlijk. Bijna de manoboma lesi strafugi bouta. Mache milobi brada nangasa. Na ini a proces voor bouta wan minomulei. Gedurende 18 jaar die de mandati bede aan de macht, regeermacht. Minoshi no wan ogriman gedrag voor bouta minoshi.
Minoshi no wan agressief gedrag fubauta minoshi. Minoshi pede mandati be goi leigis ma tekes masroto zomaar nanga lei. Mino maka sandat mee. En mitaki altijd dat a regering NDP nanga BEP bijna je kan taki de man berustig tumsi. En zij de mitaki de man berustig tumsi. Want eigenlijk demonstreert be kan soroto omesma ook toe. De man be kan tekesma hier en daar, hier en daar, hier en daar. Soroto ook toe. Maar nooit NDP nanga BEP be do asandati. Maar die den brada nanga safu unusande aan de macht no. Die de man kon aan de macht. Na so tekesma soroto. Legisma tekesma soroto. Legisma tekesma soroto. Meke legi disi tekesma soroto. Teke telefoon bel bedreigsma. Teke telefoon bel e intimideersma. Dat den brada nanga saf unusande aan de macht. Dat de man bij doet die de man kon aan de macht. Dat dadelijk verkiezingen ook kon. Dat de man owan complei lief man. De man owan complei lief man dadelijk. Terwijl 3 jaar, 4 jaar lang de man bij plei ogriman giwi. E teke telefoon e bel e intimideersma. E teke telefoon e bel e bedreigsma. Meke legisma, teke sma sroto. Meke legi burger, teke burgers sroto. Ine tir kondre so. Kondre ne tir so. A dat den brada nanga saf unu disidu. Den bala fu abop. Anga de man fu VAP samen. En kondre ne tiri so. Teye tir wan kondre. Wan kondre ne tiri nanga. Meke legi burger. Meke legi burger, teke burger sroto. Meke legi omesosma, teke sma sroto. Kondre ne tir so. Yo meke desma ati brona yu tapu. En atori fu papa bouta. U sabi dat tijdens ala den proces fu papa bouta. Dan minomule uitkring fu mi ati. Maar nooit mishi papa bouta ina 10 jaar ting. Nooit mishi papa bouta ati bron. Nooit mishi ape ogi magismatu. Nooit mishi ataki agressief taal nanga boze gedrag. Zo lees je aman ben je met een grap. Want hoe sabita kan man dat lijn nanga grap. Dus we lezen man dat om een grap vindt. Maar de grap van man dat die nom tik de serieus. Want aman dat na zo ay met een grap kabata podia. Maar de brada nanga saf ununono. Die de man kon aan de macht. Na zo meke legisma. Tekesma sroto. Meke legi burger. Teke burger sroto. Meke legi burger. Teke burger sroto. Burger nomak taki. Verpleegkundige nomak taki. Leerkrachten nomak taki. Vakbeweging nomak taki. Artiesten nomak taki. If je taki, de man agents you. If you want drive one business, dat je taki, de man agents you business. If you want one vergunning, dat je taki, you ne kies a vergunning. Aso den brada nanga saf unu disi uroko. En asan dati anoan boom politiek de dape. Politiek sanina i duso. Maar da tori fu papa bouta. Da in bereken taki. Papa bouta. Nanga bravo. De mandati. Bede tu. Mati. Na tu mati de mandat bede. En papa bouta nanga bravo. De mandisi. De maak omesani mee ainya libi. Pe. De man die be make one sweri dat soldier etang soldier en soldier otang ondersteun soldier en soldier otang power soldier soldier otang libi kring nanga desrefi na sweri dati papa bouta anga bravo be meke. En misabi ete di papa bouta anga bravo be gonami omu na gramangasong na dritabetje. Fu koti akrutu over a binnenland jugu sadebe abi. Ke mastra gado. Dagasong wisi pei de no ye yere mi. Ma di papa bouta anga bravo be kona yu na dritabetje fu koti akrutu
over ajugu sambe de. Jaren 80 kom het jaren 92. Dan gaman gasonati de moda ibe soiding dat den tubrada disi de bem libi anga de srefi anga lobby aini lobby. Maar u sabi ook toe dat tijdens verkiezingen dat u beshi ook toe pe bravo anga MPS bego meke wan sweri ook toe. Taki jo uroko samen. Maar die abrede fadon die akuku fadon ne bravo bewani naki Rusland. Puru bravo bewani naki MPS. Puru bravo taigi MPS taki ina oman kwa ina coalitie. Bravo taigi VAP taki MPS no oman kwa ina coalitie. En if MPS o kwa ina coalitie, dan na you VAP na wimu gideman posten. Maar wifu abob na oman gi MPS posten. Terwijl bravo wanga MPS anga Rusland bemeke wang sweri na mongo. Aman brong MPS, aman kori MPS, aman jote MPS. Da tori fu papa bouta, anga bravo, da tijdens a binnenlands jugu, da den gwena mi omuna dita biki na dagason. Da dagason soor den taki luku, we koti atobi, fa binnenlands jugu, ma we mu libi ala yuru, enke brada, anga brada. Unom fechanga wisref moro. Liben ke brada anga brada. 1987, da verkiezingen behori. Da volgens mij, mi denki Shankar of so be wini. Da die verkiezingen behori in 87, da democratie be konkaba. Maar, aini a binnenland voor UNU, te 92, da bravo be godoro ite anga jugu. Terwijl a democratie be konkaba, a jugu be kaba. Maar be godoro ite in a binnenland tot 92 anga jugu. Dan nou da atori fu papa bouta nou, anga bravo, dan dagason soide na di tabiki, dagason na mi bigi omu. Dagason soide na di tabiki taki luku, wo sluit vrede. Maar vrede die wo sluit, dat wan taki, dat unomu feti na nga wisref moro. Unom kwari na nga wisrefi moro. Maar bravo bereken dat, if NDP gwe, dan na abob, anga VAP wawang otang. Maar sana probleem nou, bravo, abob no abi, a ede, a koni futir kondre, nanga VAP wawang, abob no abi a koni dati. Maar abob berekent taki luku, tewi naki NDP puru, wo naki NDP puru, dat te wo naki NDP puru, dat winanga VAP wawang otir a kondre. Dat bede a ideologie fu bravo. Terwijl bravo wawang, no man tir kondre nanga VAP, omdat de man fu VAP koni moro de man fu abob. En de man fu abob, de man abi problemen nanga begrijpend lezen. Bumfuru fu de man, te de leisi de ne verstang na so kosisma nanga skrivi buskondre tongo na dat de sabi, de meeste of ding. Da sampasa nou, da bravo, anga bouta, da den gwena mi omuna di tabiki, desma di no be sabi da de sabi nou, da mi omuna dri tabiki meke asweri gideng, asor den dat, umu libi enke brada nanga makandra. Unom libi takru nanga wisrefi. Oké. Aini a politiek, da usabi taki, papa bouta sefi be meke bepaalde foto. P, abe pu de man fu abob, aini regering. Omdat bepaalde sani be go fout, money be lassi na sociale zaken, ome money be lassi dape na sociale zaken, plus a communicatie no be go boom, da san dat be chai wan piki wrijving, da abob da fu komoto uit.
a regering. Maar politiek, ay ni landsbelang, dat je no mo luku de sandati. I mo luku landsbelang. En te je luku landsbelang, dat want taki da ine luku sa papa bauta be dunanga yu ay nya verleden. Ine luku taki papa bauta be puyu uit de regering. I no mo luku sandati. Wanda yo akondre op yo buya akondre. Sampasa, papa bauta anga bravo de meke wan sweri na drita betje. Dat do Libi en ke bala anga bala. Bravo anga Rusland meke wan sweri na Mongo. Dat do Libi en ke brada anga brada. Sam bravo du. Aman jote Rusland, aman nak Rusland puru. Amanobe wan gi Rusland no wan post. Aman tagi VAP taki meke VAP gi den post. Maar bravo no wan gi Rusland no wan post. Na VAP aso den pina den gide ma wan tupsani. Baka dat Rusland pina te di Rusland no man teke moro. Rusland komoto. Ala den trasma di be de dape. Di be firi dat asanyo go fout. Den komoto. Beni Miranda bede na sani begin ook toe. Di mi shi dat asano go fout. Mi komoto langating. Maar bravo, soordes ma fu een dat we tan 5 jaar in die regering dat we nyang alishanga wata. Mina elegisma, ano kosi me kosisma na realiteit we taki. Una kosisma moro. Una elegisma na realiteit we taki. Ala desma di beja in a coalitie. Ala desma di shidat asan disi ogo fout. De harde schreef komoto. Na omesma komoto. Miranda beja ni tu. Miranda komoto langa ting. Di Miranda sha ogo fout. Maar sa bravo taki. We tang aini regering. 5 jaar langa. Da we nyang alisi anga wata. Aso bravo taki. Dan nou dat de abopsma. Son voor de abopsma. Na trasma de go kosi. Na trasma de go klagen. Na trasma de go pur atibron. Terwijl na de egi basi bravo e hoorden dape. Aso desma disi takuru. Da trapunt fatori nou. Da papa bouta nou. Anga bravo. De meke wan sweri na dritabetje. Na mi omu. Dat de olibilek brada nanga brada. De no du ogri nanga desrefi. Do charen wakalek brada nanga brada. Maar sampasa nou. Bravo denki dat. NDP, de man abibi gifasi. If u schakel NDP uit. If u schakel Bouta uit. Dan na minanga VAP wa wang o tira kondre disi. Adati bravo denki. Bravo bereken dat. Tijdens schakel NDP uit, tijdens schakel Bouta uit. Da enanga VAP wawang o tira kondre disi. Adati bravo denki. Maar a probleem nou. Da i bereken taki papa Bouta anga bravo be meke wan sweri na dritabetje. Dat de mulibi lek brada nanga brada. Bravo meka sweri dis na dritabetje na mi omu dagason. Dagason verteri mi a heer torie. Dat na dape dengo sluit vrede. Mi no bede ja mi bede na baka konde. Apiste ne mi gwek ba mi gwa baka konde. Den go na dritabetje go sluit vrede. Bravo anga Bouta go na dritabetje na mi omu na gramang. Go sluit vrede. Die den go sluit vrede drape. Ne daga son soorden dat umulibi enke brada anga brada. Unom kwari moro nanga wisrefi. Unom mektrobi moro nanga wisrefi. Bakadati ne ye shidat asor enke Bouta be konton wa soutu tum si lief man. Ama be konton wa soutu tum si lief man. Nooit moro in ati be bron. Nooit moro be kon agressief. Ama na so lafu lief dansi. Avento mai na kwam pikin short thing dansi. Take a kick.
Aso bouta be charen waka. Maar nou, dat 2021, dat Bravo berekent dat, if u schakel NDP uit, dat tewo pour NDP, dan een menga VAP wo wou tira konde. Dan een abo panga VAP wo wou tira kondre. Dat NDP no demoro, dat NDP ne kibroko. Dat is een Bravo doen. En Bravo zitten alle den DNA-leden voor ABOP. Dat luku. A amnestiewet ook kon een DNA. Umu stem voor poe a wet dati. Want sanasani no, ABOP, Bravo de man be sabi dati. Nanga a amnestiewet dati, da bouta no man kisi strafu. En a amnestiewet dati, be bescherm Bravo ook toe. Bika Bravo stref be kisi amnestie. Mensen unelegisma na truwe taki a geschiedenis. Benny Miranda, politiek te wetaki politiek sani unelegisma. Da Bravo berekent dat if we stem voor een DNA pu a amnestiewet, da bouta okisha strafu, da bouta kan soto, da bouta o soto, da abo po wan anga FAP wan otira kondre. Da na wiwa wan o aba kondre disi nou. Maar probleem nou, Bravo nanga de man fin de man no abi akoni futir kondre samen nanga FAP wan. FAP e draaiengi de man wure de ne vastanex. De man tap ala niveau de abops ma swaki tap ala niveau. If you give one brief daarvoor lees kan de no man lees giu. Dat den trap chimchima sa e waka ecosysma Nederlands schrijf de no man schrifi. If you give one Nederlands brief daarvoor lees de no man leesi. Na waka schrifi ecosysma. Schrift buskondre tongo ecosysma. So dat ne sabi. Dan nou da Bravo soort de man dat luku. A amnesty wet ook kwa een DNA. Dat u moet stem voor pura amnesty wet. Dat de amnesty wet komt tot dat bouta klari. Dat be de ideologie voor Bravo. Dat werkelijk dat amnesty wet kondoro een DNA. Dat die amnesty wet kondoro een DNA. Dat alla den DNA leden voor ABOP. De man opofinga stem voor puro a amnesty wet. En die a amnesty wet komoto, ne VAP no denki oké, no wabi vrij spel. Bika bouta no abi amnesty moro. Maar mi no sabi soort afspraak Bravo meke nanga de man voor VAP. Want if bouta no abi amnesty moro, da Bravo ook toe no abi amnesty moro ook toe. Maar no bouta, de man VAP berekent oké, bouta no abi amnesty moro. Dus no, u kan veroordelen man definitief. En ama kan go koten strafu no definitief. Sampasa, ama go na laatste krutu, u referere president Taki, a amnesty wet is ingetrokken in DNA. En suma abi a meerderheid in DNA. Na abo panga VAP. Na de aba me a meerderheid. NDP bestemt tegen. BET bestemt tegen. Na VAP hanga abo. Adema stem voor. Trekken amnestiewet in. P. A zaak voor bouta nou. A kontap een rol. P de man tak oké. 20 jaar. En daar straf dat die. We kunnen het nu ten uitvoer leggen. Je abi voor kota strafu. Omdat alla den bala voor ABOP. We komen aan DNA. Puro a amnestiewet. Weet je? Terwijl dat Bravo. Anga bouta bemeke wan sweri na 3 tabetje. Dat den bolibi boom anga den serefi. Maar absent Bravo disi. Ama draaien bouta toe. Ama draaien bouta. En dan man draaien die NPS ook toe. Man draaien die Rusland ook toe. Omdat enkel omdat Bravo denk je dat. Enanga
Enanga FAP wawang otir kondre. Enanga FAP wawang. Ma beste brada bravo mi lobby brada. You nanga FAP wawang no man tira kondre. You no doro a niveau futiri kondre you wawang nanga FAP bravo. You nanga den smaf you. Unodoro a niveau futira kondre dis wawang nanga FAP. Une begrijp niks. Alla de sani say go fout. If we tak abra informatisering, computertechniek, etc. Uno man volk sang e passa. Alla de sani say passa na centrale bank dape. De man fu abop na verstanex. Alla de sani say passa na dentra hey, post, buitenlandse zaken, etc. De man fu abop na verstanex. De man, disi, de man, if ik de man moeilijk briefje voor lees, de man leest de man even verstaan. Dus we taki abra informatisering. Informatiseren want taki a computerwereld. En a computerwereld nanga den vakjargon. We taki abra universitair vakjargon. Desma vu abop na verstaan niks. If je go na RO of je go na GBB of je go na af den presdape. Hey ambtenaar. Giu een briefje meke a lezen giu even. Giu een briefje. Asma eleza briefje, asma ne verstand sa elezi. Asma eleza briefje, asma ne kom uit in woorden. Plus te asma kabalezi a briefje, asma ne verstand sa elezi. Da je taki iwa wanti kondre anga FAP. Da je nakyu mati bauta puru. Je jenshu mati bauta, je nakyu mati bauta puru. Te de man lazy om een bigi kopigi bouta. Te de man be suku bouta fu soroto. Soso door hebzucht, greedy, inakyu mati bouta puru. Omdat juwa wantier kondre. Juwa wantier kondre anga FAP wawang. Terwijl you no dora niveau, fi juwa wantier kondre anga FAP wawang. Ino doro a niveau dati bravo. Met alle respect. Inabi a niveau dati. Anga alle respect. Mise via koni moyu. Mise via abi verstaan voor politiek moyu. Mise via abi verstaan voor computer moyu. Mise via abi verstaan voor informatisering moyu. Mise via tanga aini Nederlands talanga Engelse taal moyu. Ba bravo. Anga ala respect. Ano kosi kosi. Da yuwa wang etaki iwan goti kondre anga FAP wa wang. Terwijl ino de tapa niveau voor FAP. Inodoro a niveau voor FAP. Lieve mensen, na sandati, passa. Dan walosma, ahabopsma solesi e kon tech mi aini omensani. Maar mine pikiring en mine reageer. Sami edu na bloqueer me blokkeer den puru. Omdat, wou kon skrivi, je, ova beni Miranda, inyankaba van mantea, soort antwoord mim giva tapasan dati. Mino pik you na blokkeer, me blokkeer you toch. Of wanta guruan o kon skrivi. Je beni Miranda, faigo. Sai nyankaba van mantea, die dit op Facebook. Inyankaba van mantea. Soort antwoord me giu. Mino gi antwoord na blokkeer, me blokkeer you toch. Dan, wantra muizen zo kon skrif baka. Je beni Miranda, ai faigo anga you. Inyan berede kaba van mantea, die ekotak na Facebook. Soort antwoord mim giu. Na blokkeer, me blokkeer you puru. Mino reageert op you. Na blok, me blokkeer you puru. Of wan trawa oko skrif baka. Je beni Miranda. Sade san die takidape. I boli wan san nyan kaba. Sai abif boli nyan tide. Sai o boli fu nyan tide. Ama sai kontaka san dati. Bus moni strefano abi. Niet eens 2 liter benzine amano man bai. Amang natap emma matras ay sribita pa woonkamer. De ala de man sai contact den sandati. De man dat no man pai bus. De na abi money fu pai bus. De man abi no man bus money. Wan paki brede stref de no man bai. Wan paki Fernandes brede stref de no man bai. Maar na de man dat koi kletsma. Na de man dat koi skrivi. Yo Benny. Fawaka. Die kwa Facebook am mantea. Inyanka ba fam mantea. Dame luko san dam lees. Maar ik tak sami opike man disi jong. Blokkeren, opdonderen, wegwezen. Da wan tramai karen schreef Jona. Da Jona ego sukwalo oru sanif mi.
Dat go knippen en plakken. Dat techmi. Dat techmi taki. Beni Miranda koluku ayudea. Dat mi go dat mi luko sa bereken taki. De man die si gurun den don den na verstaan. Blokkeren. Hey, skifu want dusani. Me blokkeren puru. Omdat ap ayona disi. Yona musabi taki. Alla de sama dibede ina system. Bunfuru sama komoto katok. Yona bunfuru sama dibede ina system komoto ka. Ma yu eigi basi bravo soru widat. Amantaki aitanda pe 5 jaar langa. En we munyang reis met water. Terwijl alla den trasma komoto tok. NPS komoto Diana Poki komoto Dausa komoto Miranda komoto sensa verkise mi komoto. Da you basi bravo we tagi you, Yona. You basi bravo we tagi you dat you moet tandrape en you moet nyang reis met water. Dan na Miranda je kon fuveli, na Miranda je kon van lastig. Da amansande dape e pina you e opo den prijzen. Da omdat we vrede te whisky e baby. We vrede bravo te whisky e baby. Da une deur futaki next dape da na Miranda we conferi. Da na blokkeren you puru tok. Na you basi bravo tagi taki imuta dape 5 jaar da inyang alishanga watra. No benzine prijzen opo baka. Sama abi NH. Na abob tok. Sama abi staatsolie. Na abob tok. Sama abi go-to. Na abob tok. Na abob de na staatsolie. Na abob de na go-to. Na abob de na telesuur. No, internetprijs op baka. Telesuurprijs op baka no. 3D. Die 110 SD. Fossi ube pai 3D. 15 SD. No, 3D na 110 SD we pai. Da in plaats voor de ma enke Yona luku de sandati. Da na waka pirti venke keskesi. Na waka pirti venke keskesi e sukusma e tek in lau sani. Poti ganta kurasta. E pirti venke keskesi e sukusma e tek in lau sani. Terwijl imu luku de sani sa yu basi e seti no. Imu luku de sani sa ahabo pe seti no. Ma de ma dishe waka e pirti venke keskesi. Pirti venke keskesi. Suku go tek Miranda aini lau sani. Tek Miranda aini ome onzen sani. Dat hem luku de sani dem werken tak jong. Ama kude esma disi tek mi in de san disi baka. Dus ashen di ekis desma disi. Anga vrede de kis ding. Da in plaats voor den go so bravo take bravo uno mamoro bravo we dede anga pina bravo uno mamoro. Da in plaats voor den go so bravo de sandati. Da de suku trasmata pa buku. Da de val lastig. De suku trasmata pa buku. Da de klets. Maar bravo. De ne durf go dape. En tap den eigen tijdlijn. De ne durf schrijven dat alibi na igo. Want if de schrijven dat alibi na igo. Da ome man fu abop e fado na den tapu. Plus ome man fu VAP e fado na den tapu. Dus de abops maar die is de meeste van den tronslaven. Boom voor den tronslaven baka imuluku den boom. De no man klagen tap den tijdlijn. De no man schrijven tap den tijdlijn dat alibi na igo. De no man klagen tap den tijdlijn dat de no abisani fu nyang. Maar de go tap trasma tijdlijn. Dan dape de go pour feri. Na tap trasma tijdlijn na dape de go skivi rommel. Maar tap de eigen tijdlijn, de na durf. Want de sabitak heeft de schrift op de eigen tijdlijn. Dat bravo als je de sansa de schrifi. Dat de tra abops, maar als je sa de schrifi. Dat de vrede, dat de tap de mofo. Dat de teka pina. En ke slaven. Ja mensen, goedenavond. Ik ben even live geweest, kort. Ik ga weer offline. Wambala e bel me aan mijn kar schrijft Dwight. Nogmaals, Dwight. Mino sabi u Dwight. En inom bel mi moro. Na mi e bel. Inom bel mi moro. Ik verkoop mino abi oso sergiu. Want je gota je simi telefoonnummer na oso. Dat je bel. Kan de we doen onderzoek. Kan de uam. Kan de wan make video voor go poti na TikTok. Of kan de wan make video voor go poti na YouTube. Want u sap tak de maya na de wiswasan dat de do. Na rij in. Vader mi abu een film. Voor een kaal man. Nanga wa rasta. Sambe go rij film na wan presi. A film dat de. Waf den day. Mo boss a film dat die. Pe wan rasta. Anga wan kaal man. Anga wan wit pick-up. Pe dem be go make wan film.
Je ziet duidelijk. Dus na de man die je doet den dot horoko dati. Als aan dat de duidelijk. Want den day kan dit hem vieren dat mo bossing. A video dati. Dus de man die zie. In berekent dat. Dat wan Dwight e bel. A Dwight e bel. Ja, goedenavond. Goedenavond, spreek ik met meneer Miranda. Ja, goedenavond meneer Miranda. U heeft een woning te koop. Oh ja, meneer Miranda, u heeft een woning te koop. Meneer Miranda, is het uw woning, meneer Miranda? Maar ik dacht, sana de kiskesi vraag samen, zeko actie. Daar mijn karen schreef Dwight. Amai bel. Oh ja, goedenavond. Goedenavond meneer Miranda. U spreekt met Dwight. Ja meneer Dwight. Ik ken u niet, maar ik heb uw nummer ergens op een gebouw gezien. Verkoopt u een huis? Heeft u een huis te koop, meneer Miranda? Ik heb interesse. Ik kom uit Nederland. Ja, ik ben Dwight. Meneer Miranda, heeft u het te koop? Daarmee is zo raar duidelijk van... Miranda is even weg. Miranda is niet aanwezig. Bel een andere keer terug. Dat wil zeggen, minoan contact na you. Dat want dat je minoan zeer next gi you. Meke you basi bouw you. Meka miljonair basi for you. Meke a bouw you. No bel mi moro. Ja, oh ja, goedenavond meneer Miranda. U spreekt met Dwight. Heeft u een woning te koop? En als ik je zeg, ja, 175.000 of 200.000 of 160.000 of 185.000. Heb je dat geld? Nee. Dus na onderzoek, na informatie is zoeken. Dus no bel mi moro. Want mi no wan sergi ik ga niets aan jou verkopen, Dwight. Dus lukt me niet meer, bel me niet meer. Mi hoop iere alezi disi. You basi na miljonair, meke abougi. Dus no mi moro. Oké, mi kabatakan aan you. Ja mensen, goedenavond friends. Ik ben even live geweest. We hebben even kort gesproken met elkaar. We hebben over een aantal onderwerpen kort gesproken met elkaar. We zitten nu in 2024, in 2023. Heb ik veel fouten gemaakt. Ik had wel eens mensen uitgescholden ook. Ik had ook wel eens mensen beledigd in 2023. Daarvoor mijn oprechte excuses. Mijn actie pardon van apistor dati. Voor bepaalde smasami be beledig, bepaalde smasami be kosie. Mijn actie pardon van pistor dati. Dat be passa in 2023. In 2024, unai kosie smamoro. Daarom me begi alas ma grantangi. If je abo am chimbrada, no make a confirmi, want ik heb geen zin. If je abo am, if no am pikin sisa, no make a confirmi. No make a kon skrif lau santap mi tijdlijn. No make a kon lock uit. Want mi no reageer, mi no pikken na blok, me blok. A blok me blok in puru. Omdat sommige mensen, ze zoeken aandacht, omdat ze aandacht tekort komen bij hun eigen club. Ze krijgen geen aandacht bij hun eigen club, dan gaan ze bij andere aandacht zoeken. Ze komen soms rommel schrijven op mijn tijdlijn. Mijn tijdlijn is geen mamio. Ik ga je gelijk blokkeren. Je krijgt geen kans om rotzooi te schrijven op mijn tijdlijn. Het is geen openbare forum waar je constant rommel kunt schrijven. Ik ga je blokkeren. Misschien lukt het jou 1 keer om rommel te schrijven. Maar zodra ik een melding krijg, het zal je niet een 2e keer lukken, want ik ga je blokkeren. Direct mee blokkeer je puru. Dus als je komt schrijven, schrijf iets nuttigs. Schrijf iets belangrijks. Kom niet schrijven van, oh Benny Miranda, sai nyankaba van manting. Of Benny Miranda, sai borikaba. Benny Miranda in nyankaba. Terwijl, de man san escrif de san dat 20 SAD schreef de no abi. Na dem ma anga den da e pai bus giding. Bus money schreef de no abi. Maar constant de gooi vals sama lastig. En des ma dati, nasma wifi de leni. Nasma wifi de euro. Mine euro sma wifi. Lukuja. Mi abi vaste aansluiting wifi. Plus mi abi losse wifi. Dus op straat heb ik ook wifi. Lukuja. Je ziet, op straat heb ik ook wifi. Je ziet, Lukuja. Mine euro sma wifi. Mi abi wifi na oso. Maar ik heb ook wifi op straat. Dus tem de na strati. Mi abi internet ook toe, dus mi telefoon. Na constant me check alla de melding. Alla de melding me check op tijd. Me check op tijd. Dus de volgens mij denk dat hij kon schrijven rommel of hij kon tak rommel dat kan de mino shi. Ilei. Want mi abi, mi na 24 uur mi abi internet. A wifi, mi ne tan zonder internet lukuja. Dis na wifi deja. En a wifi disi, mi nom leren, mi no wan make reclame jere, maar ay wuroko boom. Mino abi no klachten ete. Ay wuroko boom echt. Mina constant mi abi wifi.
Constant mi abi internet. Mine tan 1 minuut zonder internet. Dus if je denkt je confirm met op mijn tijdlijn. Dan kan de mino shi. Na lei. Buiten in de auto heb ik ook internet. Lukuja. Je ziet ook. Dus mensen, dat na heer Tori. Dus we zijn even live geweest. We hebben kort gesproken over een aantal onderwerpen. Zo lezen we aan toe pikimboy wan concreet sama. Maar den pikimboy dat die nasma wifi de leni nasma wifi de euro de na money de skeer. Bus money streef de no abi. De man die zie alla euro de gooi kletstras ma. Ja inyankaba. Ja saiboli. Ja. Terwijl wan pakje bereden streef de no man bij bota oso. 1 kilo voorstel de normaal bij chago gidem ma voor de ma bori gidem voor de nyang. Maar de waka e feris ma de waka e kletsma. En de soort sma dat die minoman reageert op de mina blok den puru. Zolang mi kies wan melde mi lazy even mi zitak lukuja. Adis konja bakananga wa agu gedrag. Blokkeren, wegwezen. Mi lazy dat lukuja. Dis konja bakananga wa agu gedrag. Menga ya no fami ma ya waka skif walo romere klets. Blokkeer puru. Mi loko misi odis konja bakananga wa agu gedrag. Blokkeer puru. Mi no reageer, mi no piki you. Dus if je kon skif rommel. Na blok, mi blokkeer you puru. En nogmaals, volgens mij go offline, volgens mij gwe. Amma zij bel me, zij karen strip dwaait. Ik bel je doe onderzoek. Oh Miranda, heb je een huis te kopen, willen kopen, Miranda, is dat die. Iemand doe je onderzoek, maar je non bel me. En if you want make a film voor go put op YouTube, of you want make film voor go put op TikTok of zo naar je zaak. Maar je non bel me. En meneer ik verkoop niets aan jou. Want ina money. Je basi na miljonair, make you basi bouw you. Go naar je basi, dat je make a bouw you. No bel me niet meer. Nooit meer. Oké, no zo me doe aangifte tegen jou dat je stalk me. No make kan hij naki aangifte give. Via het telefoonnummer die kan hij nak aangifte give dat je stalk me. Dus bel me niet meer. Ik ken je niet. Maar ga je no familie, no bel me moro. Oké mensen, ik ga jullie groeten. One love. Bye.